singapore operazione the king's life around the world è in quello del leone che sto parlando eccolo qua tutto il riportatore ecco il spettacolo al Maya base di singapore ecco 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 Qua ti consumi il gigabyte Eccoli qua Ma è vero, l'ho già E' il bagno Non ci vivrai Mi fanno ammarrava Però è bello, è molto durissimo No, lui pensa che qua... Ah, ma ecco qua Mi fai già fuso E' un spettacolo fantastico Ma che abbuffa meglio a Waller Il buono che spruzzo sempre Oh, ma ste luci Eccolo Eccolo Uuuu Uuuu Eccolo Especcacolo il posto c'è un po' di moda, c'è una posizione migliore il cammino to bridge ehi babà, stai a 40 e la 30 ehi babà ehi babà sorry sorry I am Italia Stallone ehi? and you? I am Italia Stallone uuuuuh dai, ehi vado questi come i fuochi sianbranca frangadilla carburata, che ti odio dai abbiamo fai bonghiti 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 la signora sta assuttata questa è proprio una cosa rinomata è bello è emozionante c'è la Peritoga Skin Dug è buio di siti ma io tutti i skype e per il telefonino sta pure spegnando non ci facciamo Io ci speravo, come puoi di Sant'Andrea? E lei è la piccola da luce.